Аҿар ргәеисырҭа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәеи астудентцәеи Аԥсны еиԥш уи аамҭазгьы аҵараиурҭа ахьӡ акыр иҭыргахьеит. Араҟа дхәыҷны ауниверситет аҿы аҵара зҵуа, нас испециалистны иҭыҵуеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апресс-маҵзура атрадициа бзиақәа ихаҳауа ишәыдаагалоит рыстуденттә ԥсҭазаара, аспорт, аҟазара ирыдҳәалоу аҿар ирызку арубрика ҿыц «Аҟыбаҩ ҷыда». Абиолог-агеографиатә факультет амедицинатә биохимиа аҟәша астудент Баграт Занҭариа фышықәса ҵуеит ари азанааҭ ала аҵара иҵоижьҭеи. Баграт амедицина агәыбылра икхьан ашкол данҭаз. Уи азы акәхап иахьа уажәраанӡагьы ибзианы изицааиуа. Саныхәыҷыз инаркны сара еиуеиԥшым азанааҭқәа саԥхьаҟа схаласырхәырц сгәы иҭан, аха абри аиҳабыратә классқәа рҿы ахимиа, абиологиа, афизика аҵара ҳаналага, сара еилыскааит иаҳа амедицина аганахь схалахәырц анаҩс шысҭаху. Убри азын ашкол саналга, сара раԥхьаӡа исҭахын амедицинатә вуз аҭалара ҳәа нырцәҟа џьара Урыстәыла сҳәазеиԥш, аха ара саанкылеит, иалысхит Аԥсны аҳәынҭқарра университет аҿы биолого-географиатә факультет, амедицинатә биохимиа азанааҭ. Убри инаркны сара уажәшьҭа афбатәи акурс стәоуп, сынтәа аҵара сыргоит, уи анаҩсангьы азанааҭ ала аҵара аума, ма аусуроума сгәы иҭоуп. Баграт Занҭариа Аԥсны акоронавирус ҿкы ачымазара алаҵәара аиуа ианалага, имаз апрактикатә дыррақәа ихы иархәаны волонтиорк иаҳасабала ихы ааирԥшит. Саныҟазгьы избон ачымазаҩцәа даара рхыԥхьаӡара шырацәаз, амедицинатә усзуҩцәа рус даара ишыцәгьоу, уажәыгьы аҭагылазаашьа уи аара иҽеим, убри азын доусы ацхыраара илшозар убри аганахьала мап ҳәа. Иахьа Баграт ипрактика иацҵоуп Аҟәатәи амаамынқәа рпитомник аҿы. Зыӡбахә ҳамоу азанааҭ ала аҵара зҵо Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа ахԥатәи акурс анахдыркәшалак ашьҭахь, Баграт иеиԥш апитомник аҿы рԥышәа издырҳауеит. Исҳәар сҭахуп, уажәтәи ҳҳәынҭқарраҿы имаҷуп ари аусбарҭақәа, аҭыԥқәа абас анаука иадҳәалоу. Уажәы имҩаԥыргоит еиуеиԥшым афорумқәа, ахәыҷқәа, ашкол хәыҷқәа еизыргоит, аха еиҳарак анаука иадҳәалоу абазатә адыррақәа ахьурҭо даара имаҷуп. 1981 шықәсазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет абиолого-географиатә факультет аҟны иаԥҵан аексперименталтә биологиеи амедицинеи ркафедра. Акафедра еиҿкаан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиеи апрофессор, амедицинатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, Урыстәылатәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик Борис Лапини раԥшьгарала. Есланда Кьылба дшыхәыҷыз илыӡбахьан лзанааҭ амедицина ишадылҳәало. Убри аҟынтә, алхра аамҭа анааи, дымлакҩакӡакәа абиологиа-географиатә факультет дҭалеит, иахьа аԥшьбатәи акурс аҿы аҵара лҵоит. Сара сҭаацәараҿы аӡәгьы, нас, амедицина аганахьала инапы адҳәалаӡам, сара раԥхьа схы азыскит убри, исҭахуп излауоу ала, исылшо ала са сыжәлар срывагылар. Араҟа даараӡа аԥышәа ду змоу аус руеит арҵаҩцәа. Насгьы абри сзанааҭ сахьымхәратәы сҟанаҵеит абрахь ҳаниас, абрахь, абри аинститут аҿы аҵара ҳаналага. Астудентцәа рпрактикатә лекциақәа иахьахысуа ауада еиқәыршәоуп алабораториа иадҳәалоу еиуеиԥшым атехникатә маҭәахәқәа рыла. Араҟа ижәбо аҿар ҳаамҭазы амедицинаҿы иҟоу ауадаҩрақәа ирцәымшәакәа рыԥсҭазаара амедицина иадырҳәалоит, урҭ дреиуоуп Лаура Делԥҳагьы. Лара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет абиолого-географиатә факультет амедицинатә биохимиа аԥшьбатәи акурс дастудентуп. Уажәы иаҳлырбоит алабораториаҿы имҩаԥысуа алекциақәа раан ареакциа зцу аекспериментқәа руак. Уажәы апробиркахь иҭаҳтәит ареагент захьӡу, уахь иалаҳтәуеит ауаҩԥсы исыворотка, убри ала еилаҳкаауеит иамоу-иамам абелок альбумин захьӡу. Ареагент ахь асыворотка ианалаҳтәо, альбумин ианҳамоу аԥшшәы иҽаԥсахуеит. Иахьатәи аамҭазы астудентцәа рпрактикатә азыҟаҵара мҩаԥысуеит Аԥсны аҳәынҭқарреи Урыстәылатәи Афедерациеи рҵаратә стандарт инақәыршәаны. Шьаҭасгьы иамоуп астудентцәа ртеориатәи рпрактикатәи дыррақәа рышьақәырӷәӷәара. Иахьа аинститут аҟны уаанӡа ихацыркыз аусқәа ирҿуп, еиздырҳауеит еиҵагылоу астудентцәа ҿарацәа. Иубарҭоуп урҭ рзанааҭ бзиа ишырбо, ироуз адыррақәа рылҵшәа зеиԥшрахо аамҭа иаҳнарбоит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апресс-маҵзуреи адырраҭара «Чеиџьбзиа Аԥсынтәыла» аредакциеи, Ванда Хагәышь, Џьамбул Чхапелиа.